Aphrangsi kardom Karbi Anglong arat chitwan aphan. Ilitum non kachethan ponji lake, 23 alang pangrum le chethan nangso video along abangke. Lasi nangtum aphan aphrangsi kachiningri abangke, labangso channel ke nangli jongsi kelang cheng nang pulote nangli channel aphan subscribe nang, lapen like isi pikang non, lapen nangli comment tong ik non, nangli labangso video along kachini ateng pen comment tong non, anke nangli comment abang kaprek atum tame chini, lake video le pangcheng pon nang. Meghalaya lapen Karbi Anglong alam ke kedamtang ahut penta dolo, ajak iklui pen lapen non sitame dolo. Non ke langdam putangte kheti keklem apor nanglelilo. Border along kedodo along an abangke dosujo asonsi theklonglelo itum di. Kethan ami Orwell Timung pini pini hadi, Orwell Timung, oh yes, lalo, alangli sitame apran namji longle, apa ya je lam. Lasi hala ta kedo arat atum aphan ilitum jasemet kamatha nangji alam le he. Meghalaya along a-border lapen Nagaland along a-border kedo atum an sitame hala ta keduk atum doji, keprang atum ta dopo mene sitame keduk atum doji. Lasi ajasemet keduk atum alam rithan nang hala ta keduk. Karbi Anglong arlo angbong along kedo atum tame keduk atum do. Kaike kachongdat, gari kachovek, kaprek kaprek, kachojor kacholang atum saide lohan. Lasonsi hadak border kedo atum along tame lasonlo. Kaprek kaprek asai keklem atum do. La-an pen angbong tame border a-issue lote border alam pen alanglitum kaphere nangju mate kamatha nang lason dokok. Ilitum sitame non border kalilo, la Karbi Anglong angbong along kedo atum sitame kopine tebok terai atum pen pini alam chipolo pulotangte ili ta kedo kethak ke hanti tidi. Lasi hadak border along Meghalaya along kedo ta part along pu non lasonsi kaprek kaprek border along ta atum an sitame alam abangke lapu ingsamri tahai sitame aning arlo abangke itum ning biri ason dote. Lasi ilitum kadokave tame chiningri rap pen nangpo, council kachari atum tame labangso Karbi Anglong arlo atok angno, de atok angno anta ilitum aphan longle phelang ahoi abang clear ji aphan di. Lasi council kachari atumsi jakong do apot ilitum ke council kachari atumsi ilitum ke achok than nangkok. Lasi chololo border along kedo do a-Karbi akorte ingjir pi phurun atum do-an aphan sitame alanglitum pu-an pen sita longle ajoine apran chipidet lapen kedo thirthip, non pu-an thirthip lapen lahai border along alongle alam ke lake non het non rai ke kaliji. Rat along keklangsi non choi lapen social media along keklang non aphrang ahut ke itum social media along ingtangte di. Lapen ilitum akesung akeboi tame leader atum aphan kachepaklang nangji aphan postopik sitame non abangke leader atum aphan itum rong rup arlo akesung alam an sitame alanglitum aphan chethan dam longlonglo lapen paklang longlo. Lasi ajahak adim abangke kesung adim tame pajok longlo. Ilitum Karbi Anglong Council kachari atum sitame konane kepring nangde kechokche an abangke lake ilitum puthot pachini pusi ilitum aphan kerap nangji ason an name nangparap nangji si ilitum Council kachari atum tame ilitum kadokave sitame laphi pali. Lasi ilitum jungdung kedo aphan chot pulotangte nahok le dokok sita chok. Sitame border along kedo arat atum lale kematha chot kali. Amethang aphan chot kali. Asomar, asomar, mo mo kai aphan ta longle phelang kethik thik ya. Ilitum aphan langdam mang, non ilitum dobomlo. Aphrang ahut Rongpharpi Rongbe, Thong Nokbe, Lortuti, lasonsi jakong kethe kethe anokbe atum Karbi Anglong aphan longle nangrai pika, di aso asu aphan nangbi tekang ajoksi ilitum non sitame Karbi pu kachipudun long. Lapen itum Karbi Anglong sitame itum kachipudun long. Lasonsi aphi aphi ajuk sitame dolang he, Arnam atum lapuson jakong kethe, bidi kethe aphrang ke jakong ta do, bidi ta do ajuk aphrang. Lasi lahai ahut sitame mo mo aphansi longle pilang nangji. Sitame non akai langdam pute ajahak atum abangke methang jongjong ale aphansi chematha re aphansi jongong. Lason atum ta do do. Halaso abang chokche det po ilitum. Klem abang aling lapen thek abang aling sitame isi akhei ringni alam abangke di. Plangmuji, chevap plangmuji, chevap plangklip sitame itum hedi mane ekhei pen tangkring ning. Jongsi ekhei tangkridet pulotangte ili ko-an building ma kepacharni sitame ilitum aphan bang nanglang. Lasi halahai border along kedo atum sitame lahai kematha dam ardi dolo lapen chorupiklo border along. Hin hin a border, Karbi Anglong border kapuri kedo a Karbi arat do-an aphan sitame ilitum pate nanglitum aphansi aphrangsi chorolo. Karbi Anglong adang kebi pen ke lampi namphong ke-ongnei pulotangte border along ladak khei sita kali dak ke kaprek kaprek akhei ji. Ilam chari akhei, di Hindu chari akhei, halason akhei atum chipuri ri ji. Lasi ko-an ko-an aningkan si ilitum kedo nangji labangso alongle Karbi Anglong arlo di, laso apotsi ilitum pran mui tame kechipi nang. Hala Orwell Timung akehai sitame. Lasi non sitame barikha apor nangle stocky apor theklong si non lahai lampi nangklang tanglo. Ante pini non malom lahai lampi nangklang pen ladak tebok terai atum kosonlo, do mesenji ma, thang mesenji ma, di. Aning ke kaiketa kopi koson atong penap penap dik cheman pune mute koson apor tong kopi tong kacheman pune halabangso kematha so abang. Lasi lahaihui alam chethan nang pulote pini oi di,